An samhradh seo bhí grianghraf amháin a d'imigh go mór mhór i mbéal an phobail. Glactar an chéad ghrianghraf den eas seo i gContae Dhún na nGall agus tar éis é sin a chur ar líne chothaíodh suim mhór ann agus mar sin shocraigh mé féin dul amach ar thóir an eas spéisiúil seo mé féin. So táimse díreach landáilte anois ar bharr an charrchlós anseo ag Sliabh Liag agus ag iarraidh fháil amach go díreach cá háit a bhfuil an eas seo. Deirtear go bhfuil na hailte seo, go bhfuil siad níos airde ná mbóthar. Tá Meiriceá thall ansin. Don't look down mar a dhéarfá. For yourself and one for your dream. Tá ábalta aon rud a fheiceáil ansin. See, píosa beag ansin. Ceart go leor, tá sé ag fáil i bhfad níos deacra anois, go háirithe nuair atá tripod agus fón i do lámh ach agus beidh ormsa an dá lámh a úsáid anseo don chuid is mó. Tá mé ag ceapadh faoin am seo nach bhfuil an eas sin anseo. Muna fheictear arís mé, Mam, is féidir leatsa mo chuntas Netflix a thógáil. Ar an drochuair, níor éirigh liom teacht ar an eas ar Shliabh Liag ach bhí smaoineamh eile agamsa, ar aghaidh liom go dtí an chéad áit eile. Tá's agat seo, fiú amháin muna éiríonn liom teacht ar an eas seo, tá sé chomh galánta a bheith thíos anseo fiú amháin. Amharc air sin. Agus níor thit mé fós. Yes! So tá mé ag fáil, I wonder bhfuil mé ag fáil cóngar don áit seo anois. Táimse saghas buartha mar gheall go bhfuil an taoide ag teacht isteach go han-sciobthaí anseo. Cinnte go bhfuil mé anseo anois. Ní dheachaigh mé istigh anseo go fóill ach cloisimse fuaim is uisce ag bogadh agus tá sruth uisce ag teacht amach anseo ón cave seo chomh maith go dtí an fharraige so mar sin de tá mé chun dul isteach ann agus. Oh mo Dhia, just ní féidir liom a rá ar an cheamara anseo nó a thaispeáint daoibh go díreach gan sibh a bheith anseo cé chomh dathúil agus cé chomh galánta is atá sé anseo. Agus fosta, I suppose, mar gheall go bhfuil an taoide ag teacht isteach, cuireann sé rud beag níos mó brú leis an rud agus cineáilín excitement mar gheall go bhfuil sé cineáilín contúirteach, caithfidh tú bheith cúramach anseo. So, sin an trá taobh thiar agus mé ainm sa 360 anseo. Tá mé ag dul níos cóngaraí anois chun an sruth uisce é fhéin. Woo! Suppose, ag smaoineamh ar ais air, cá huair a d'imigh sé chomh mór sin i bhfeidhm ormsa ná mar gheall go bhfuil sé chomh deacair teacht air agus is dócha nach raibh an méid sin daoine ann cheana féin so tá sé cineáilín faoi rún fós agus é sin ráite tá mise ag iarraidh an áit cruinn a choinneáil faoi rún chomh maith ach níl aon rud níos fearr ná adventure a bheith agat féin i nGleanntín Ghlas anseo i dTír Chonaill. Ok, am caife.